adab birta long pen kadu kavya phanta me adab ke mya kardom nang pajurik long tang te pini adab birta juitha Dena Rong Town Committee pen ningkan kimi calendar ke paklang pont. Dena Rong Town Committee pen pater pipon si arkoe chiklo ni phai isi surihini rengkoi da trok ke cheng siar ni Dena Rong Town Committee sa hemalong a rengke loka ningkan kimi calendar Dena Rong Town Committee pen paklang pon si Dena Rong Town Committee chairman Prodip Ingtila pen vice chairman Joy Singkro anparta ward commissioner atum ari deng pen ingpu pon si nilituma pherangke Dena Rong Raji be pen birta nang pale. ক্যালেন্ডার উদ্বোধন করা সভা উপস্থিত থকা মোৰ সহযোগী ভাইস চেয়ারম্যান আৰু কমিশনাৰসকল লগতে আইপিএল সকল লগতে আমাৰ দেনগাঁও টাউন কমিটিৰ অফিচিয়েল ষ্টাফ আজি পোনপ্ৰথমে আমি ক্যালেন্ডাৰখন এই বছৰ আমি বনাই লৈছো আৰু সেই ক্যালেন্ডাৰ আজি প্ৰথম দিন আমি লগ পাইছো ইয়াতে উদ্বোধনৰ কাৰণে আৰু এই ক্যালেন্ডাৰ যোগে আমাৰ টাউন কমিটি তথা দেনগাঁও টাউন কমিটিৰ প্ৰচাৰ এই প্ৰচাৰটো আমি ক্যালেন্ডাৰ যোগেদিও আমি প্ৰচাৰ কৰিব পাৰো আৰু এই ক্যালেন্ডাৰৰ যিটো মৰ্যাদা সেই মৰ্যাদাটো সকলোৱে দিয়ে লগতে আমাৰ অকল দেনগাঁও পাৰখোৱা এলেকা বুলি নহয় আমি যাতে আমাৰ দেনগাঁও টাউন কমিটিৰ নামটো বেলেগেও গম পায় লগতে পাৰিলে ডিফু গোটেই কাৰ্বি আংলঙতে দেনগাঁও টাউন কমিটিৰ নামটো গম পায় আৰু বিশেষকৈ এই ক্যালেন্ডাৰটো আমি লাভৰ কাৰণে আমি কৰা নাই আমি যেটো কৰিছো সেইটো এটা প্ৰচাৰ যে দেনগাঁও এখন টাউন Karbi Anglong Labor Union Ingdeng Nerkep Mahang Ketekarni Keta London. Karbi Anglong along kachong dat mate laboratum ke claim ke dam along kachirap kachito dunjia phan pusi ke dam tang suri hini ra cresir cap suri hini rengkoi ra trok arkoi ni phai hini arni Karbi Anglong Labor Union Mahang pathek pondet pen Karbi Anglong Labor Union Mahang Ketekarni talon bombang bomason thak thaksi arkoi ni phai hini arni dipu birla dung along Karbi Anglong Labor Union Ingdeng Nerkep Mahang Ketekarni ketalon pon Karbi Anglong Labor Union atum ninghangaling le claim kali arona tengpen memorandum pipa jerdam si arona tengpen claim pon pusi Karbi Anglong Labor Union founder Bidasing Rongpi pen pachini pon Angtan pen kewang ke che so atum Karbi Anglong along ke chongdat atum anta Karbi Anglong Labor Union atum pen chingki vek nangji jongsi Karbi Anglong Labor Union atum pen chingki ke pulote sai ke chongdat long le daji pusi Karbi Anglong Labor Union KAAC board chairman Khorsing Timung pen than pachini pon Karbi Anglong Labor Union Ingdeng Nerkep Mahang Ketekarni ketalon pon along Aluhia Man pen KAAC Labor Union board chairman Khorsing Timung Advocate Robin Singh Tokbi Karbi Anglong Labor Union founder Bidasing Rongpi Maipu Chandra Rongpi Kongchun Bang Biren Singh Kathar Lapen Karbi Anglong Labor Union Tiripia long claim bang phu bang phiatum chetongdun Karbi Anglong Labor Union along keceng sisia lebarar satumlo nilitum Karbi Anglong Labor Union pu beneng anpen ningkanar kep ketek damlong apong iglo lasi it foundation de putapu pima pulutang te WF with effect from 2nd of January 2019 pen nilitum movement chengsi nilitum foundation de talon dam nangkok pima pulutang te kam keceng anta foundation stone dado lapente foundation along pensi ajat akamta union unity lahai kadoka we republic and union puaron constitution of India long tado lapente war republic or union organization along anta dosi nelitum cheng poniklo laso puthak nelitum panong si ilitum ke claim tap lapukali DC SP atum pen permission and lap si kam claim iglo
peneng le thota nilitum permission jingki jetan jingwai pensi puthot governor of Assam phan memorandum madang te pinpura lu pidam igji ladak ketok ateng pen our peaceful demand to government of India, government of Assam and Karbi Anglong Autonomous Council phan nilitum lu ki pidam du lasi laso lu ki piateng pen puthot permission NC Governor of Assam phanta Raj Bhavan Guwahati along kakacetong namya phansi nilitum sai kedeng pon iji laso asai along ke pacun pon thek seria phansi ningkan surini raing koi ratherok abah phan pini arko echekluni phai hini pen movement cheng pon thuik lo kado kavedak movement kacetong ke Labor Union Board Honorable Chairman Sar Khorsing Timung Hai Alangli Autonomous Council along Labor Board chairman duiklo lapente bar association pen tanang cetong duniklo dipu first class magistrate alang litum henlo labor court ronateng pen nilitum ki movement ke pangdak ponji mandang te ke pathir ponja phansi bor ipon nilipia posi dak pini lebar along tingrum kong mabute pini ke ining ke ciparongar ni athe alang litum bidasing rong pia kahai tum alang tum ke mantu penai cepadu lasi penengan ke ningkang suri ini ra ingkora truk arni keme lapen tarik hindi arni pini dak kecilun kok ini tum ke ning parongan ni lo lebar pani sonde ki binang kok ke jai okol nyetum akai bidasing rong pi pen cepaduk pen ayo ini racing milik pen nona tum cepaduk pen ayo ini lebar chairman dunai pu kahang ketram kumantu pen yang tum cepaduk pen non ni tum phan kaching hon nai Karbi Anglong Council CM Dr. Tirang hang pen phan appointment ng pidek ke nita lebar kam chukam lang ko pipon ma pede pinli tun chingrum lang ko ke ini di parongan ni lo pen pil the ni tung ching bai jing sai nai aka mamung do yo ni si ni tum ching bai lang ko lo tapan alang li dapu misret la kahai tadu dapen la pulang li rang sang hotum ka do ko ni tum pindak ka chitong batai ka chingrum lang ko ke ni tum non pini pen ningkan suri ni ra ingkoi ra trok aparma ni tum pini pani sondi chingrunang ke ni tum la levar tum an kichok ndat long li batai kichok klem long li kam jam hajira ko songsi klem nang ima bale taun ko ani riasi tum taun ben ko songski pinang ima la phai ke ta chingwai chingsai nang kok lo la pen bang asu si bisi kichi asu tum si da kam nang ke klem e ko nai ne bombay pen wangi ko nai delhi pen wangi Karbi Anglong kam nang klem yi ko nai ne madras up pen wangi Karbi Anglong kam nang klem yi jola bsong athe adhe ke ilitum council sorta chini dum de levar atumo chini bang helving alam lo yala person da dopik la sinona bang ke nili phan daito lang pida da phi Karbi Anglong Autonomous Council pen CM Dr. Ram pen daito lang pida da phi ke nona bang ke peneng pen pini pen bang ke nili tum ke la card avi tum pulte Karbi Anglong ke dak levar chong dat long le lo choti le long le athini tum hana ju bek nangi la peneton levar nyom halangar jubek nang po je kosong si klem nai ma la pen rom town kosong si hajira pinai ma la pen kosong si nitung pa klar nai ma ti thir thip kitu thagi ma si saya dak ini itu ma CM dak ko lo ko a ji pon bom po ta si klem bom po a thini tum ha gowa chennai lang po chongla chutu lang po si dam lot la hai di tum chen mi chutu lu ya khorcha ta vi hot pen ke ini tum ma CM tular hangsar ke mia yoni pen tangka pasal pidon po ta si en nam long long e tung ana thek long lo la si nona bangke ili tung ta Karbi Anglong ili tum chingrum pet pen jati dorong ili tum jipu pin pen ili tum pini Karbi Anglong levar yon politum seng jara phi nona bangke ni tum Karbi Anglong hawar ke okor dak di phu pon jakali lo ili tum ke east west Karbi Anglong kadok ave jema sawat tame itunge Karbi Anglong phan non la levar ke claim nai ke dam nai e to war me hem jo kim nong le bang asusi claim de nai school me bang asusi nang kim de ni tum ge long le chut ki chut la long le la sinona bang ke kam tame ni tum claim long lang mangge lage aku ko gdo tum si dak Karbi Anglong phan di son lan song Karbi Anglong si pinde pamni license entang du hakuku pen polute la bele kalam kan pharu pen aprang polute tita la non pining la nengkan pocket pen aprang chot nengkan prike pen aprang chot bote tum ke la ke levar long ke la hai ke license ke tum long lang vek po la pen ni tum long license ni pote la pen long lelo la pen ayakong masih tum ki pelo
Peneng na bang itu ngedeng people nili si lewar chairman masih pulo lapen lewar tu mali tu mang cedon pelo east west ni tum karbiang di masa puno ni tum ke lewar itu tip ni tum ke la si ni tum ke klaim ke dam puno kado ke puno ni tum isi west si doji lapen isi west peng itu pen tum jakong orang tum bang tang ponji lapen ke card isu si budak karbiang kam klaim long le aka break akai tum ke karbi tum Pini air conditioner ni lasi nilihin pansamela da pini nang alam soviet pusame ni pan aporna tipot mate nang chuhang nang chetong dunje pan nang chuhang tempo nili chorolo mate media cortis mate chorolo si lebar bolo tang te lalo lebar tumke chepang tang piknang ji ate ji se tame lebar saidelo mate non ke se lebar tumbang chepang tang piknang lo son se claim ke dam mala se lebar ke lebar tumong do elo lasi isi lebar pusame lasi ke claim ke dam stame lata isi apordo lata timetable do an pen te la an mate la an pen si claim nangi mal tapi isi do la pena abisi ke claim nong le pusame lata isi a right do lasi la dar bangla lebar tum si pang tang nang pola bangke asi alang li tumang bong si pang tang pik nang pola pen ko son si claim nangi ma ke dam nang jima la pen te mo pen alang li tum pulo la si ko son si ke kang nang jima sta melang li tum si ason na son ta me han pon lo asi nilin pesta mela sona chorolo lang ditum ke claim ke dam la labor union ke president secretary pansame la hai mission pe lang tumi klam pa tami nilin tami chorolo na me choro reon e choro bek nangji asi none phangawang sta melang litum ko sonsi ke mission ja aphan ke claim pon thekjima la sobang alang litum hansami nilin sami chorolo mate alang ni hin pelapu secretary hin pansame nili chorolo mate menili asona lam alang di pansame thankang lo asinon mesen pen ke claim nangi bangga nutinta along ta medo yat la sili tum ko sonsi ki mesen je phan bangke ili tum claim ponang je Kadam ini dak nilitum Karbiang long labor union mithang sai hemalong nilitum pini kaching room nangkok alama thi phuta galalo 2019 peneng an nilitum pu si wang bom no 2018 mane la sop thang pen la satame establish nilitum 2019 kachi nilitum cheng pon lo kasi pen pini an bang eng ding nar kep ki chok lo kasi pini nilitum la dak kachetong na chetong dun po star tum dolo lapen pu nilituma labor board chairman ta dolo pini nang chetong dun nilitum ningarong pikhang yang lo lasinon nilitum akimang pon kamatha pon pamu head jong pu chairman alang lita than pon lo lason akhak pu nilitum long nai chetong dun sir advocate sir ta nilitum han jumisen nang than lo lasinon nilitum bange akimang pon la lo hok lo chairman ki pu ala lam ason dak thak lo nilita mane kidam tang aning kan pen ko alo ne nilitum claim lo labor card aphan nilitum samar pon lo claim pon lo setame nilitum bang all Karbiang long phan bang papleng pon une det titi setame peneng pena bangke 2026 aning kan peneng pena bangke nilitum lahai kaduk we angton nilitum la so kada bangke peneng bange isu pon labje phansi nilitum bangke chisik pon lo lapen ke non nilitum ke claim pon angji ang deng topik lang athe non Karbiang long ke labor amen pen kachong data amen pen business amen pen ason amen pen si da Karbiang long ilitum long akimi bang akai mumchai akai wang bom lo lasilahai along nilitum ta katar libdun angji lake nilitum adai to dolo pusi nilitum cimat hape me pensi non pen peneng pen abangke nilitum ta un an pen nilitum ta laso bang akhei mane parok asotum dak ilitum Karbiang long chong dat chotulo lahai ka dogo vetanitum ta kelang dun parsik jejje phan nilitum ta chisik pon lopur tang te pini ada babirda bangke kang tonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru